Hej, masakko juurimi una masakimio para ilinniarlunga maangarpua pratikkeriartorla taavatmaan ilaqutaqarlua piffissaqaruissuannikuungilanga video killorlungillu qanorma video killorlungil saqqummerseqattaarnissaan taavatmaan kulikianni internetqarnaan kisia massak uk assitakusinnaasasi sisimiuni hiistiutqartoqaram taava taakku hiistirtu ua hiisti takoppiangisaannarik soorunamali torisorujorujoruyussuakka saneqqummata ullutamaasa hiistitakussaanginnam ua nunangisartakkan kalaallunaan sineriam taamaama so alutorivakka uku hiistirt saneqqummata taava tikaqqammitsiaannarlua aamma akkangerlussuarmukarpua akkangerlussuarm suliartorluta aallarpungut pratikkerninni Arctic Circle Businessin pratikkerama taava qanorma Destination Arctic Circle taava qeqqatakumonia taakkua assingiingittu sullittaritsi taakku pillui aam kangerlussuarmukalaarpu taa immiunniarsariva aquta qanu isikkoqarnerso suliaputileruissuus takusinnaarsuat taa kangerlussuarmeereerlunga kangerlussuarmiippung ulsisamat kangerlussuarmiipallariarluta sisimiun uteqqippu aquta uassuukku sangisarakkalaalluna qulaani isingalun taamaamma ukku pingaartittorissuak assilangunnissaat angalallunnu annertuaannarami misingisassaqartuaannaavilluni qana pingittaorsinnaangingaillarpara angalanin assiliinissa Come on. Vloggaqippugu
Ullangorama videoliakka. Ullumikku sapataavo Sisimiuniinninni Vloggit iluamersu saqqummilerput. Ai. Suimaani. Suimaani. Feriaruja. No ai. Maangassa maangalluti. Tässä käyt. So maaneqatingiuina. Ois. Feriareesa. Nuummutiut. Maybe. Tikkaraattoqissamaangi villuatikkaraattoqat. Idua. Ojungeqa. Sisimiä kiettinäänersmaamnuit. Opitringigaamit. Usimaami vloggallut. Massakku piilin attartarnikuulta. Joissitsimu nerisissatsin pisinia. Qoyanaisinginnaarsinnaangavit ajoraruartumi immiussamininnguakka tunniusinnaasaktaakkuupput tullian takoqqiliivippuut. Bye.